Jæja, herriði, ég er hérna á sunnanverðu Reykjanesinu niðri við Selatanga sem ég ætla að prófa að heimsækja. Þetta er á sama stað í rauninni og Katlarhraun sem ég kíkti á daginn. Keyrt inn á sama stað, lagt á sama stæði og allt þetta. Gönguleið bara í andstæðu átt, gagnstæðu átt. Ég held að þetta sé ekki nema 1,5 km niður til eða eitthvað svoleiðis. Á Selatöngum eru svona rústir á gamalli verbúð. Hérna var útgerð í 100 ára í den tíð, lagðist það af fyrir hátt í 150 árum síðan. En hérna eru bæði tóftir og ýmsar svona rústir og leifar þetta. Og ýmsar skemmtilega sögur, draugasögur og sögur forinjur hérna á svæðinu. Kíkjum niður eftir og sjáum hvað við sjáum af minjum og leifum. Það vona ég sé að fara í rétt átt. Ég var ekki fyrr komin hérna niður hérna smá stíg frá bílastæðinu en það tekur við svona bara sandeyðimörk, óbúslega flott sko. Allt eitthvað svona fínlegt gjall en það er engin sjáanlegur stígur hér í gegnum þetta en þó er hérna troðin leið sem virðist vera fólk hafi sé svolítið gengið. Þannig að ég ætla að gera ráð fyrir að það fari með mig úr réttan stað. Hér held ég að sé fyrsti viðkomustaðurinn, Brunntjarnir og þarna er sveimið það er ekki bara allt þarna á tjarninni. Og hérna rétt hjá Brunntjörnunum, þar er einhver staður sem ég sé mest á kortum sem Rekavík. Hérna er gríðarlegt magn af rekavíð. Ekki bara þar heldur hérna allt svæðið. Þannig er mikið reki greinilega og bæði verið notaður, hefur mikið verið notaður greinilega á verbúðatímum til þess að byggja úr eðlilega. Hér í því sem ég held að sé þessi Rekavík, þar eiga að vera ennþá einhverja leifar af draugabát. Það er að segja timbur sem var úr þessum bátur sem að fórst með allir í áhöfn, árabátur stór og rak svo og lenti sjálfur daginn eftir eða síðar kvöldið eða daginn eða hvað það var og menn fengust ekki til að róa á honum aftur eftir það. Ýmsar skemmtilega draugasögur sem fylgja þessum báti. En hann var að loka með einhvern veginn dreginn hérna upp eftir og brendur. Mér skilst að hér einhvers staðar sé að finna leifar úr honum. Hérna gengið fram upplýsingaskilti. Selatangar, Spytt. Já. Það vantar á þetta skilti svona upplýsingar þú ert hér. Það er engin bíl á bílastæðinu, annar en minn. Hér er fólk á göngu. Ég er ansi hræddur þetta séu einhverju draugar. Hann er skringilegur yfirferða sandurinn hérna. Stundum hef ég á tilfinningunni ég sé að labba í svona hraun einhverju gjalli en stundum á tilfinningunni ég sé að labba í fjöru þannig ég veit eiginlega ekki alveg, ég er einhvers staðar mitt á milli. Hér er eitthvað hlaðið híbýli númer 4 fiskbyrgi, hérna er fiskur væntanlega verið þurrkaður. Þetta er ótrúlega heillegt með það að þetta hefur ekki verið notað síðan 1884 var síðast róið frá Selatöngum þannig að þetta er svona farið að slá hátt í 150 ár sem að hafa liðið frá því menn voru hérna síðast og ég mér skilst að þær minjar sem hérna eru séu svona tiltölulega nýlegar það séu frá þessum síðasta hluta þess tíma þegar menn voru hérna. Eldri minjar hafa verið hirtar af hafinu. Svolítið gaman að því að það er sama hvert maður lítur hérna. Annars, sumstaðar eru svona heillegar leifar, minjar einhverjar. Annars staðar sér maður bara svona eiginlega horfna parta af einhverjum görðum. Greinlega hér hefur verið þó nokkuð stór verbúð og mér skilst að hér hafi verið á bilinu 70 til 80 manns þegar mest var. Og menn á vertíð allavega ofan úr Skálholti inn í landi. Menn frá Skálholt biskupslandinu, frá biskupi, komið hingað til að róa á vetrum. Og maður svona þetta hlýtur að hafa verið hörkulíf og eymdarlíf að þrælast í þessu. Og þess að ég gerir svona sérstaklega dramatískur þá svona enn einn áminningin svona, hvað ég segja, þær fórnir og þá hörku sem að menn þurftu að leggja á sig til þess að byggja þetta sker hérna út
út í Norður-Atlantshafi. Gaman að sjá þessar merkingar sem eru. Það er gaman að sjá þessar merkingar sem eru. Það er hérna, þetta er merkt hérna fiskbyrgi nr. 6 eða staður nr. 6 fiskbyrgi og það er svona, það er að skoða kortið hérna í upphafi og sjá svona nokkurn veginn hvar þessir staðir eru eða í sumum tilfellum voru. Hér eru leifar annars vegar af gamalli verkhúsi og gamalli verbúð sem að bara rétt hérna sést í leifarnar af. Fyrir utan þetta þessi hlöðnu, þessu mannreistu híbýli ef svo má komast, þá er hérna hellar á ýmsum stöðum í kontónum því þetta hraunið hérna er allt saman hellum skorið. Hérna hefur einhvern tímann verið hlaðið fyrir einhvern smá helliskúta, getur varla ímyndað mér hvað menn hafi notað þetta í en einhverjir hérna hafi verið merktir sem smíðahellar og geymsluhellar og eitthvað fleira. Þetta er svolítið skútið sem nærið eitthvað inn sko. Sjá hvað þetta er. Mér er svona, þetta er annar skúti sko. Mér finnst alveg ótrúlega að gera mér í hugalund að í þessu hafi fólk hafst við raka og sagga og kulda og svona. Þetta hefur hérna, þetta hefur verið eflaust mjög einkennilegt líferni. Þetta hefur verið hérna með þessum fjöldahátt í 80 manns. Þetta hefur bara verið lítið þorp eða dágott þorp á vertíð. Eflaust allt saman karlmenn. Kulda og næðingi. Þetta hefur verið skringilegt og napurlegt líf, hugsa ég. Jæja, búið ljómandi gaman að koma hérna. Virkilega mæli með því ef þið komið að skoða að þið kíkið á Katlarhraun í leiðinni, það er á sama stað og þar er stórbrotin, svona stórfengri náttúra. Hérna hins vegar er alltaf þessar sögulegu minjar og ég held að sé óbúslega mikilvægt, sérstaklega fyrir borgarbörn eins og mig, að svona aðeins að fá áminningu öðru hvoru svona þá harðneskju sem til þurfti til þess að byggja landið. Allavega, takk fyrir að koma í smá labbitúrnir á Selatanga með mér. Sjáumst næst.